jadis au lieu du jardin que voici. C'était la zone et tout ce qui s'ensuit. Des masures, des taudis insolites, des ruines pas romaines pour un sou. Quant à la faune habitant là-dessous, c'était la fine fleur, c'était l'élu. La fine fleur, l'élite du pavé, des besogneux, des gueux, des répouvés, des mendiants, rivalisants, de tares, des chevaux de retour, des propres à rien, ainsi qu'un croque-note, un musicien, une épave accrochée à sa guitare. Heureux. Adopté par ce beau monde attendri, une petite fée avait fleuri au milieu de toute cette bassesse. Comme on l'avait trouvée près du ruisseau, abandonnée en un somptueux berceau, à tout hasard, on l'appelait princesse. Oh, un soir, Dieu du ciel, protégez-nous. La voilà qui monte sur les genoux du croque-note et doucement soupire. En rougissant quand même un petit peu. C'est toi que j'aime, et si tu veux, tu peux m'embrasser sur la bouche et même pire. Tout beau princesse, arrête un peu ton tir. J'ai pas tellement l'étoffe du satyre. Tu as 13 ans, j'en ai 30 qui sonnent. Différence, et je ne suis pas chaud pour tâter de la paille humide du cachot. Mais croque-note, je dirai rien à personne. N'insiste pas, fit-il d'un ton railleur. D'abord, tu n'es pas mon genre, et d'ailleurs, mon cœur est déjà pris par une grande. Alors princesse est partie en courant. Alors princesse est partie en pleurant. Chagrine grande et boudée, son offrande. Il n'y a pas eu détournement de mineur. Le croque-note au matin de bonne heure, à l'anglaise a filé dans la charrette. Des chiffonniers en grattant sa guitare, passant par là quelques 20 ans plus tard, il a le sentiment qu'il le regrette.